TRIPP-ը կրնայ աշխուժացնել տարածաշրջանը բանալով առեւտրային հոսքեր, Ամերիկայի հետախուզութեան ծառայութիւն։ Ատրպէյճան Հայաստանի Հանրապետութեան տարածքին մէջ դիրք չէ կառուցած, Պապիկեան։ Իրան եւ Իսրայէլ փոխադարձ հարուածներ հասցուցած են, պայթումներ եղած են նաեւ Արաբական Միացեալ Էմիրութիւններու եւ Քուէյթի մէջ։ Սպահանի մէջ սպաննուած է Իսլամական յեղափոխութեան պահապաններու ստորաբաժանման օդանաւային տիեզերական ուժերու հրամանատար Մեհտի Քուրեյշին։ Իրան հրթիռներ արտադրելու կարողութիւնը կորսնցուց, Նեթանյահու։ Իրան յայտնեց ամերիկեան F-35 կործանիչ մը խոցելու մասին։ Չենք պատրաստուիր Իրան զօրքեր ուղարկել, Թրամփ։ Մոսկուայի պատուիրակութիւնը Ուաշինկթընի հանդիպման պիտի չի մասնակցի, Փեսքով։ Եւրոպայի Միութիւնը մտադիր է մինչեւ 2026-ի վերջ ամբողջութեամբ հրաժարիլ ռուսական հեղուկ բնական կազի ներկրումէն, Ֆոն դեր Լայեն։